Кізі тӧреезі хол сал парча ба, алай кізі позы ӱлӱзін пӱдірче бе, кем чоохтап полар, я. Пӱӱн піс пір тустың кізілерінең сірерні таныстырарбыс. Асхыс аймағындағы Ис аалдағы улуғ частығ кізілернең. Надежда Викторовна Айошина 80 часха чите парды. Борис Васильевич Боргояков тізең 86 частығ. Ікізі дее чуртастарында кӧп ирее кӧргеннер, чобағларда полғаннар, матап тоғынғаннар. Частан парған кізілер ам даа оларға андағ аар ӱлӱс тӱскеніне ачырғанчалар. Паза ноо нименең оларның чуртастары тӧӧй, олар постарының тураларында чалғысхан чуртап парчалар, постарына ам даа сыданчалар. Надежда Викторовна Айошина позының фамилиязын ал чӧрче. Айошиннер тізең Шыра чиріндегі род. Ууҷа-іҷезінең хада 50 чыллардох пу Ис чирінзер килібістір. Надежда Викторовнаның чистезі Чизыбаев кізі. Ол туста Абрам аалында колхоз устағҷызы полып тоғынған Чизыбаевтің туғаны полтыр. Чахсы тоғынчатхан, пик чуртапчатхан кізізер туғаннар чыылыс сыхчалар. Іди Айошиннер Ис чирінде пол парғаннар. Пу улуғ пиҷем Чизыбаева Анна Петровна. Ол ағылған пісті. 53 чыл, 52 чылларда полған полар, я, іди ағылған пеер. Хайдаң? Сапаковтаң сығара. Анаң ол пеер киліп, абазының харындазына тоғазып, ол Чабанға кир салған аны, Чабанда тоғынған, ӱр тоғынған. Анаң ох сығара ол улуғ аалда Молотовтың ырах нимес заимкада чуртаабыс. Анаң ох сығара ырах нимес аал полған, андар ирге парыбысхан. Анаң иҷемнең ікӧлең чуртаабыс, пиҷем палазын ал полғабыс, анаң чуртаабыс. Анаң ула-пула килгенде, ол Ар пары тіп адалған. Ар парынаң Сталинзер кӧдіргеннер, Сталинде чуртаабыс. Анаң сығара мин потоварниктерде мағ аарлирға чӧрчем, чаҷам молодняк азыраҷаң апчағынаң хада. Анаң потоварникте тоғынып, иҷемнең хада чуртапчам, палаларбаң хада. Ікі пиҷемнің палазын азыраам, ӧскіргем, кічіҷектең сығара позым палазы полған. Апчахтаң чуртирға киліспин парғанда, ибде паламнаң, иҷемнең хада іди чуртаабыс, палаларбаң хада. Потоварникте тоғын килзем, майых парзам, ол палаларды ниме итчем, мағаа сидік полған чуртирға. Виктор Иванович Айошин, Надежда Викторовна пабазы, чаада халған. Аның ипчізі, хызы ол чыллардағы иреелестерні толдыразынаң кӧргеннер. Атлап алып, одыңа чӧрчем, Молотов хыриндағы хазыңнарға чӧрчем. Анаң пу паламны табарда, 19 мартта атлап алып, атлирға парчам, одыңа парарға. Конный двордағы конюхтар ӱрік парғаннар, мындағ кізі хайди одыңа парар тіпче. Чоохтасчалар. Че пирер полза, тіпчем, пиріңер, чарыхха пар килерге одыңа, анаң пиргеннер. Анаң хара ағыл килгем, ӱрік парғаннар. Ю, тіпче, уже пар килтір одыңа, тіпче. Че, пар, пар, тіпче, піс аяп салабыс, тіпче. Анаң парысхам. Анаң иртенінде одың иге ипчем. Иҷемнің харах чох туңмазы полған, анаң хада одың иге ипчебіс. Ам иди иге ипчеткенде хайди-да ағырыбыстым. Чаҷаң, тіпчем, мин ағырыбыстым, одың иге полбаспын. Че, че, мин игем, тіпче, тудып игем, игеп салам. Ам піди кӧрчем, оградада астында пірее кізі кӧрініп, пиҷеме чоохтадыбызарға. Кӧріп ползам, мамырчап Манок киліп одыр. Манокты тохтадып алдым. Манок, тіпчем, тохтазам. Тігде, тіпчем, хаза алтында пиҷем, тіпчем, торбахтар азырапча, чоохтабыс, тіпчем, мин ағырыбысты. О, парам, парам, тіпче, чӱгӱрібісті. Тіпче полғандох, Иван Петрович самосваллығ килді. Че, Надя, табырах. Анаң вот мині ӱзезер апарыбысханнар. Вот анаң сығара иди Сталинда чуртаам, палам алты класс, читі классха, чох, пис классха ла читіре чуртаабыс. Ол нимеде, Сталинда, анаң мында пеер кӧдір салғаннар, мында чуртаабыс. Пу ох Ис аалның иң улуғ частығ кізілерінің пірсі Борис Васильевич Боргояков. Аның ирееліг чуртазы ол час пала полғандох пасталған. Аның Таштып чиріндегі Харағай пары аалда чуртаан сӧбірезін индірібіскеннер. 1900 31 чылда ыстырғаннар. Постарынмаң, хаңаа аттарынмаң, апчах ӱрехін хадох, абам семьязынмаң. Мин тӱсчем Абаканзар чыып, ханҷа япырах тіп полдыралар, Томский областьтары, Чулымский тайғазары. Меге анда даа 11 ай полған. Мин же 5 чыл, 6 чылға парып сыххам. Соонда андыра пічімде. Анда парғанда ниме чоохтапчалар. Чыс тайғазары. Ну, надо же, тӱліп. Кӧйлер пу, полосы тиҷер. Огородили прай, тирлер. Вышкалар тӱсче мында, ту, милиция, ибіре прай колючий проволока. Иртеннең абам пічіменең стройға тӱзіп алып, апарыпчалар лесоповалға, тирлер. Мында. О, я, тудың уже искемде нимес. Пірее палалар кізі, семьязы кӧрбин халды, суға тӱс парҷаң осылар тимес. Ікінҷі ол ағасха кӱске парғанда, утсап, хайди тігі нимеге, наңмырға, чирға сучап, анда тігі ниме хыстап одырбыс. Анаң парах иткеннер, часхыдар ниметкеннер, узун уже полар, узун парах. Ікі арда мындағ комнаталар. Анда семьялар. Пістің ӱстӱн ала полған, мында ӱре, меделіглер ӱре, тігі чатса. Ой, ана тігі ниме. Апчах ӱрехені, ӱреп парғаны. Пістің ӱс пала, мин алтымда ікӧлең, мин ӱстӱмде пір оол. Абам, мин сыххам саннардаң тимес. Анаң сығып та пазох Карагайдар килчем. Ол, ну, я, хан чох тигерады. Пай чуртааннар ба? А? Хомай чуртабааннар. Своим трудом. Крестовый тура полған Карагайда улуғ. Хыри хостинда аңмар, ікі хазна аңмар ӱстӱнде тамах урҷаң, хыра салҷаңнар. Постарының трудом. Тігілер киліп алып, андағларда тӱсселерінде атархап тігі ниме. Чалбарах, сағалах пітір тігі ниме. Тігінең киліп алып. Анох ол времяда андағ полған а. Ещё тігі ниме, соонда искем. Ниме, районнаң полар нимес че, указание пирче полтыр, что план ыстырарға кирек, ёшта, ну, надо же. Пістің хыринда, озылсақ, там, телека, алты хыстығы полған, а ирепче. Чох, чох, чуртааннар, пірееде пірдее хомай алты хыс полғаннар. Чалбарах, мағаа искем, я. Как, улуғлап Сталиннің портрет ӱстӱнде кіргенде кір чох та, харахтарын таслапчатыр. Я, алай киде. Я, подедек уймаң заниматься. Ну, надо же. План толдыра полар районнаң. Тиксіде кірдек пар. Аттасчалар. Минің тӧске тастағаннар ынза. Абам на тігі ниме, абам грамотный полтыр. Ипире. А пу чалағна тігі ниме раскулачить, кулак итіп тапты. А абам на оолғым прай чоласхан анда пазып істейлер. Японский шпионнар связанный полған тіпче тігі ниме. Япония Востокты чағырды. Пулар мында восстание кӧдірер. Ну, надо же, надо же. Мында майханҷа 9 чылға хырайма тартыпча, шпион пол парған ада. Ӱзекіп, піди ӱзекіп ӱстӱнде. Ханзахчам, я, ниме. Ноға ол времяда тігі ниме. Ол времяда андағ-мындағ пірдее искірбеҷең, а. Чох полған, ӱзек чепсе, оғырлар чох полды. Ӱрехен уҷам. Тілеп алча. Утар халбаан, теріпче чепсістіг ниме. Ыырҷы палазы, ол хорылыстығ тустарда нинҷе оол-хыс мындағ таңма ӱчӱн ӱгрен полбааннар. Абаканзар сухтап кіргенде кӧрінерге, милерге. Ол временде шестей класс улуғ саналҷаң полған. Я, хайда кіріп алҷаңнар прай тігі. Анда 2 ай пастағанда, 2 ай ӱгреніп алғанда, директор школы хығыртып алған сельсовет учительскийге. Сен улуғ тіпче, ӱгренерге киліспес тіпче. Сельсоветтің оңай нимес килген тіпче. Мин сразу отлик дал да, так вот, так дал сразу. Ӱс хатап кіргем тігі. Ӱзін дее сығартысхам. А ноға андағ полған, ам прямо удивляюсь мин. Ам хайда даа кір, сен ол хайди полған, ну, киректер халбинча, ӱгрен, пуртығ ла ӱгрен. Анда враг народа, я. А олар даа ноға иди сурап пастағаннар, хайдағ пала ӱгрен. Иди турып, мин ӱгреніп алчатхам даа кір. Ол ӱс хатап тігі сығартысхам, паза чох, ӱгренерге читі класс тоозып алды. Ӱгрен полбаан кізее ноо ниме халча тоғынарға? Надежда Айошина ӱс ле класс тоосхан. Доярка полғам, аң чох полҷаң, мал тутчам, пизер, алтылар мал полҷаң, хойлар полҷаң, и сосхалардаң читілер, сигізер, 13-ер сосха азыраҷам. Таңах ограда толдыра полҷаң, кӧнектең сатчам нымыртхаларны. Тоғынарға тик чӧрҷеңмін, иртен 4 час, 5 час тох парыбысчам, никтердең наннар арых парза, оларны хырып, билеттең салчам 6 часха. Іди доярка полғам. Анаң мині бригадирге суурып алҷаңнар. Дойный гуртта. Анаң тедігі Тартакта бригадир полғам. А тігде тоже, Тігдайғыда тоже полғам бригадир. Анаң іҷем иди тіпче, Надя тіпче. Син, тидір, ир кізі тоғызын тоғынчазың, пос ир кізі тоғынзын тіпче, нанминчазың тіпче, ибзерде килерге маңнанминчазың тіпче, палаларны даа кӧрерге. Анаң Ачытаевха тіпчем, мин бригадир полбаспын тіпчем. Ниме пиріңер тіпчем, нандыра группамны. Че тіпче, пирербіс тіпче. Пайды читіре тоғыныбыс тіпче, анаң пирербіс. Анаң Дойный гуртта тоғынчам, малларым нандыра пирген Ачытаев. Мағат никтер полған, сӱт мағат пирҷеңнер. Анаң ары сыбыра сап, ниме итчем, подароктар матап алчам, сыйыхтар матап алчам. Сірер кӧрчезер, нинҷе медаль Борис Васильевич Боргояковтың кӧксінде. Оларны ол Корейскай чаалазығда араласхан ӱчӱн алтыр. 53 чылларда полған, 52 чылларда Кореянаң Южный Корея чаалас партыр. Полный Америка полный вооружённый полысхан. А Северный Корея Китаймаң СССР, Китаймаң СССР. Я, Китаймаң СССР полысхан. Китай полный вооружённый полысхан, тігі, наземный посылать. А СССР-дің авиацияма, артиллерияма прай полысхан, оларма полысхан. Ну, это же, ну, надо же, анаң сыххабыс. Стройға турғысхабыс, исік алып, ӱзері 33 чыллар. Адайым турып парты чӧрче. Анда контрразведчиктер чӧрче. Там были тіпче, навсегда забудьте тіпче. Пропадёт, вот тіпче. Тюрьма тіпче. Піди кӧптер пір пілбинчелер. Хорых. Утроға, что ли, ёртайчых пір зат, вот. Мында сірер чаа тузында ба, чааласхан тузында ба? Алтын тоғаны армия парғанда, самолётта ӱгретчем дее пар, турча стрелокха тігі ниме. Анаң ары зениткалар стрелоктарға 1 чыл 2 ай ӱгретче. Зенитчиктер, американский самолёттар мағаа. Чуртазы тооза Кореялар аразындағы чаада араласхан кізі анда кӧрген нимедеңер чоохтабаан. Амды ол хатығлас суурылғанда даа азын полбинча. 1 чылҷа полғам. 1 чылҷа полғам тігі. Алыстырчалар. Мында даа парлар, оннасым Кызластың пар газета пасхан тігі. Ам чоғыл ӱрен аттыстаған, андох чыылысхан, сыххан, аның оолғы чӧрген теен анда. Ещё тігі, именно Абаканнаң Бессонов полған, чоғыл ӱрен. Именно Черногорканың Литвинов Сашка полған, тоже чоғыл. Чоғыллары. Ис, Асхыс, Калинин аалларда нинҷе пес ал салған ус холлығ кізі. Тройкаларда тоғынып тігіме. Основной 5000 тоғынғам. Разный маркалар прай пісчем. Асхыста. Піди кӧрчем. Пу чағдығ аалларда мин салбаан пес чоғыл. Асхыста даа толдыра анда 5000 тоғын. Борис Васильевичтің пастағы хонығы киліспеен. Солистка полған. Голос хороший. Хор полча, ол чох, уже чоғыл тігіме. Я. Прямо талай кӱннің ах чӧрбинчелер тігіме, Дом культуразар. Новостройказар. Хызылчар, Абакан ма халбинча. Прай ал чӧрчелер, Асхыспен ал прай. Анаң хостырыбысчам за. Ис пеер алды. Я. Иртенібіскен, я. Пу ікі пала минде полған, тігіме. Худай абаҷах пар. Мыны ікінҷі ипчем. Ол Галя тӱзін ӱрен сода мыны алған. Мының ӱс оол чачынымза, и пу тура парған мында. Ӱс оолғы чачын, пу оолғым чачынымза. Пу чачынымза. Пу ікӧлең. Мына маң. Пу Ульяна. Ещё пір оол тігіме. Улуғ оолғым пу 28 частығ тӧреен. Станция Аскизте милицияда старшина полған, милицияда тоғынған. Ікінҷізі тігінізі 26 частығ, тігінізі 28 частығ даа. А тігінізі 33 частығ даа. Олар даа прай хозылыбысхан. Тӧрт пала чіли частығ, пилең, чуртаза. Кир парған кізілернің хылығы алысча. Надежда Викторовна ноо даа ниме тарығып па, хомзынып па, че чаратхан кирлер туразынзар чуртирға парыбызарға. Ибі пар, ам даа позына сыданчатхан кізі хайдаң анда чуртап аларза. Мин піди пол полбассым, тіпчем, парарға, Саша, парарға. Ам Саша, че, тіпче, пол, пол, тіпче, пенсияң ал пол, тіпче, 10 числода пенсия пирчеңзер, тіпче, ал пол, анаң сағынарзың. Ам 10 числода пенсия ал полдым, пастых врачзар пардым. Мин, дайте мағаа, тіпчем, документы. Мин парарға. Чахсыхан чуртаам, тим, кічігдең сығара, тіпчем, мин чуртирым, тіпчем, ам даа. Ам пардым Сашаға, тіпчем. Саша, таңда документалар аларға парабыс, тіпчем, мині селер, тіпчем. Че, тіпче, парабыс, тіпче. Мынаң парған, ниме, Ачытаев Саша, анда чуртапчатхан полған. Анда пір тартыптаң килген ӧӧрекен полған. Ол ӧӧрекен іди, тіпчем. Хазахтарға маң пирбе, тіпчем. Ахчаңны іди чыынма, тіпчем, ахчаңның че, тіпчем, нимелер алып. Ну, харанчазың ахчаңа, тіпчем. А пірдее ниме албинчазың, оларның на, олар іди азырапчалар. Каждый тарелкада, я, разный дроблёнка. Каша. А пірдее жыр чоғыл. Пірее кашаларда пу син хайах пар, пірее кашаларда вообще чох полча. И пір тоғылах нымыртха полар, ікі-ӱс печенье полар, паза чай, паза пірдее ниме чоғыл. А курах айнас анда пір-ікі вермишель, хуруғ ла суғ. А тізі чох ӱрекеннер, халастарын салып, аны чіпчелер. Нимелерім ал пол килдім ибзер. Совет тузында нинҷе Худайға киртіністең кӱресчеңнер, че олох туста ӧӧн тустарын иртірген кізілер амды ол Худайға киртініске тыдынып чуртапчалар. Кызласов Дмитрий, Тимет тистең полған. Анаң ол чабан полған Тығырда. Ам кічігде шахманит поларға мині андар сӱрібістілер. Ачытаев. Ам анда тоғынчам, хой хадарчам, хурағанны хой хадарчам. Ам иирде парарға надо. Чистем тіпче, че, кӱн орай полысты, Надя, пар, тіпче, хойларны тастап пир, тіпче, пар, тіпче, ам тастап пирдім, ниме салдым, ам килчем. Ам тағдаң иин синдіре чӱгӱр парим. Ам кірестіг Крестіг хыраңа читіп, піди чӱгӱр паригам, чӱгӱр паригам даа, паза ла оңарылзам, крестер кӧртіп чатырзым. Іди кӧртіп чатсам, я, у, хайда-хайдар улуғ хус, ханаттығ хус. И сырайын чахсы кӧзітпинче. Мин алҷаастырча піди крест, чирге одырбинча, крест ӱстӱнде ле одырча. Піди айлахтанча, айлахтанча. То пір хыринзар айлахтанча. Ханаттарын піди сабынча. Ам кӧртіпчем, турдым, турдым. А пазох кӧрзем, чоғыл, оңарыл килдім. Э, ноға мин тӱсчем тіп, анаң на чӱгӱр сыххам, мин кӧн кіріс парды. Анаң Сталинзер, ибзер іди чӱгӱр килгем, всё. Минің пазымда ол чоғыл. Иҷеме дее чоохтабаам, 75 часха читіре мині адаттырбаан ол позын. Ам на 75 часха читкенде, и то 75 часха даа оңарыл парғанда кізее чоохтабаам. Ам на кізілерге чоохтапчам. Киртінминче ле пірезі, киртінмезіннер, киртіндірбинчем. Но ол піди мин Худай сағынчын ӧрекеннең сурам. Мин тіпчем, андағ ниме кӧргем, тіпчем, 18 частығда. О, тіпче, аны кізі тілем кӧрбинче, тидір. Ол кірек чох кізі кӧрче, тіпче, аны. Син хайди чуртазың? Я, иди дее, иди чуртаам, иди дее, иди палалар ӧскіргем. Ойнада, тіпчем, палалардаң хырыспаҷаң полғам, тіпчем, чӱгӱріпчеңмін, тіпчем, кізідең хырыспаҷам, тіпчем, тоғыста даа, тіпчем, андағ полғам. Ам, о, тіпче, ол улуғ ниме, тіпче, рождённый, тіпче, хада тӧріпчең Худайың ол, тіпче, син каждый кізі, каждый пала тӧріпче, ол хада тӧріпче, тіпче, кізінің Худайы, тіпче, ол. Прости меня, ангел. Іди суран турыңар, тіпче. Или піди, прости, Боже, меня. Пірее ниме саба чоохтаныпсаң, пірее ниме ит салзаң, іди сураныңар, тіпче. Прости, Боже, прости, ангел. Ол сілердің ангел, сілердің худайларың, тіпче, помощь. Адыр палдап турза, хазых ох чӧрем тіпчем, суранчам. Чо тее ниме тее, мына азара. Киртінмин хайди піди полбаам мин ниме. Ам піди нимес, ам совсем киртінчем тее ниме. Піске дее тахча, пу ниме прай парчалар ам, СССР чоғыл. Мында даа пар андағ. Пірее аар нимелер истірчелер. Кізі ӧдірчелер андағ. Ӱр чӧрбинчелер а. Ӧскірче уже чоғыл тіпче. А мында, оказывается, кӱннің пастар тоғыс. Пу таа хазыл тіпче. Не надо тіпче, піди поларға. Истіг чарабас тіпче піди. Кізі кӱс чох тіпче, нимесчем. Иди чарабас тіпче поларға. Ниме ле полбинча чуртаста, Борис Васильевич Боргояков Днепропетровсксар чӧргенін хаҷан даа ундубас. Андар ол хулағы испинібіскенде ӧнетін имненерге чӧртір. 3000 декабрьда сығыбысхам Катенька, я, чылығ полған. Москвада кип ал, ара алтын полған, иштенге 10 частағы поездпа одырыбысхам анда. Иштен читкем Днепропетровскийге. Номер кӧнек маңчы. Вокзалда сплошной суғ бітті. Кізілер кірзе, оннаң сыххам. Пірее сых парысхан. Но вокзалға перрон тізерде лестница мында. А, кіл чӱгӱрчем де, брызгал бітелді. Кізілер атыр. О, издалека, наверное, Сибирь дем. У нас не Сибирь. А откуда мин пілгем андағ? Прямо нога тилерге парчам да, чылығ таа ибер. Ана сур тӧйме сығып алып, ана иренмеҷең одырыбысхан тігі, чатап ла читкем ибге тігі. Хызыбысхан атағымны. Москвада килгенде, имезер кірегет. Ленинге кірегет, хайдаң тігі. Площадьсар ханҷа-да ахча тігі. Москва Кремльдің істінде чӧрген. Андар билет алып. Анда же адам суурча, суурча, ана киліп. Аппараттың прай тігі, иштен читкем, я, петкен. Всё у тебя нормально, тіпче. слуховые нервы воспаленные тіпче. Я, син слух парған. Ам оперируем тіпче, ниме тіпче, у тебя не поддержишь. Аны улуғ кӱні иирде нандыра одырыбысчаң дее, иди чӧргем дее. Тиктең нимес улуғлан парған кізілер палаларының алынҷа чуртапчалар. Олар постарының кӱстеріне ам даа ізенчелер. Кӧнізінең чоохтаза, ойлап полбас оларға, че сыдасчалар. Пу ноябрь айда 4000-ға уголь ал полғам. Оолғымға пиргем, ол ал, ағыл пирген. И паза одыңнар ағыл пирген, чарпирчелер игіп. А харағым чахсы читпес, а холым иртіп алчам, без удобница. Чиҷеңіме хайди-піди идіп алчам. Но тігдең килібіскенге ӧрінчем. Анда полған ползам, уже давно чох полаҷыхсым. Иб аразында хайынчазар магазин? А, парчан сыдатча мині кізетпинче. Уғылды, от, мет, хав, мет. Исчем пірее сыдатчам. Вот аннаңар аймаҷым. Пас чӱрегі піди аар полысты. Мин иштен усхал тустым, харады, мин подушкамда часы, часы, и лампочка харадым, чардых кӧстім, ханҷа время тее парған. Иле тур часчым, ус полбин тее. Иди кӧріп, анаң ниме. Иштен усхал килчем дееме. Часчым. Парчан пастапчам идімні. Азағында чатох тӧзетті. У, піди мына, мына, уже тоғындыр салчам. Анаң турғызып, хайынып, чиҷеңім турғызып парды. И пошёл, зарядка прай ипчем, прай ипчем, ипчем. Анаң ары чӧрчем дее. Анаң ары чӧрчем дее. Тігі аал алтындағы магазинзер кӱнде пірее салыла полза. Ӱс-тӧрт хада чӧрчем, ӱнеттең чазып чӧрерге тігі. Иледе ус парды. Мының сарада граница тігі ниме, тігі тӧскидің ӧстірген. Мының сараа кире. Кӱннің иртен сай. Чурбаңнап, проституткаға сат пирер чӧрчең полған. Надежда Викторовна магазинзер парып, хынған чиистер алып алча. Чиҷеңнең идерге ам даа сыдынча. Борис Васильевич ідӧк. Ікізінзер дее палалары кір парыбысча, кӧр салчалар улуғларын. Ууҷа кізі наа пес оолғы салдыр пиргеніне тың ӧрінче, амды ибде чылығ осхас, одың чарып, кир салчалар. Че ікізі дее, Надежда Викторовна паза Борис Васильевич, чоохтасчаң кізі халбады тіп хомзынчалар. Тиң кізілер, туғаннар халбаандыр. Чииттерге улуғларының чоох-чаахтаң одырарға маң чоғыл осхас. Аннаңар даа полар, пу ікі кізі піске хомзыныстарынаңар, чуртаста полған киректердеңер піди пірдее чазырбин чоохтап пирділер. Хыйа иртпеңер, чарханмаңар улуғ частығ кізілернең. Сағам оларға кізі хайиинаң артых ниме чоғыл.